الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Tema, to jest dersi kotar ka vaćera, kotar jekh kratko dersi, kuri phenela nikad ma sudine manušenđe, angleder so na pučea so desini pe, sose akija buti. Nego ma sudin nikad angleder. Ka vaćera inšallah kotar jekh doktori, kova hine jekh, te phena jekh nezgoda, saobraćajno nezgoda. I da bi ov čhere bešela ko dova sa, odija buti so astarđa ole, so astarđa le, odjednom dobini nesavo izveštaj, telefonski razgovor, dobini ko telefonsko poziv, kuri vaćeri pe rodela pe le te dža sik posle ki bolnica, sar bi ćerela jekh operacija isto phari, ko jekh terno čhavo. Keda resla ki bolnica, ov dželo andre ki pi kancelarija, urađa jekh mantili, furdinja upro peste, hem počinja te džal nakuri operaciona sala. Ali, ko hodniku, angli operaciona sala, adžićeri le o dad. O dad e čhavorese kova valjani te operisini pe, ov adžićeri le. Keda dikhlja e doktore, lela te vičini upro doktori: Pa kaj ijan tu be, me adžićera tut. Pa dikhlja li mo čhavo tano ko pharo stanje. So bi tu ćereja te ovel to čhavo sar mo čhavo so akana? Samo so na merela, a me adžićera tut, a tu nigde na ijan. Pa lela te vičini lese, vičini lese. Akava doktori čutinja, ništa na vaćerđa, samo vaćerđa lese, phenja: Aš, adžićera li, pa ka dikha. Khuđa ov ki operaciona sala, phralalen. Operisinja olese čhave, a i operacija trajinđa jekh te ekvaš sati. Da bi keda završinja operacija, ikislo avri, hem vaćeri e dadese: Phenela, to čhavo šukar tano. I operacija nakhla but šukar. Hem sa to so nane tu jasno, puč e phenja, to jest puč e sestra, to jest puč e medicinsko sestra. Puč e phenja, oj sa ka mothavi će sa avera informacije kola tuće valjani. Hem palo odova vaćeri pe da o doktori sik posle isto prastandoj, ikislo andi bolnica hem počinja te džal pese. Kana akava manuš o dad e čhavesoro, prvo dobinja jekh šužo muhabeti, šužo haberi, da tano oleso čhavo šukar, hem a čudini pe sose so akana doktori ikislo i našti. I ka pučela akava medicinsko phenja, medicinsko sestra ka pučela, so i akava buti, akava doktori, sose ov ikislo dža sigurno te džal pese, so i akija buti. I akija phen vaćeri lese. Phenela, o doktori radi ine le saobraćajna nesreća, kuri odija saobraćajna nesreća našalđa ov pe čhave. Pa phenela, keda ov dželo ko grobija, klanjinđe lese dženaza, hem samo so na parunenge, ano dova momenti ov dobini haberi da to čhavo, phenela, samo so na nakhela, da valjani te operisini. Hem ov si dživdo tano, a čhađa i dženaza, Allahu ekber. Čhađa i dženaza, phenela, i hem te operisini te čhave. A akana, phenela, keda završinja, bitinja operacija, ov, phenela, dželo te paruni pe čhave. Allahu ekber, dikhe so značini, phralalen. A o manuš angleder ole dolinja le ko para na khuđa, osudinja le, osudinja le, napadinja le, a ov, elhamdulillah, hine le sabur, ništa na vaćerđa ko dova, khuđa, završinja, hem ikislo sik posle te paruni pe čhave. Allahu ekber, ta odolese akava amari tema vičini pe, ma osudin nikas, angleder pana na džane so desini pe, so. Ma napadinen jekhe nikad, sar ka akava slučaj. Hajde, inšallah, pošto akava jekh kratko ders, ka nastavina pa jekh ders ka vaćera. Ka vaćera jekh poučna priča kotar hadž. Poučna priča ando hadž. Jekha prilikaja jekh pendžardo alimi. Alimi, to jest sikaldo manuš, kova vičisalo Hatib el Esam. Bešla pa amanenca džar, te phena ki jekh čajdžinica, a olesa amala ine sare spremine te džal ko hadž, i on ćerena kotar drumo. Vaćerela kotar džajbe sar valjani te džan ko hadž, em sar valjani, sar spremisale te džan ko hadž. A o hatibi, o hatibi ine jekh čororo manuš. Hine le but čhave, a kotar odola čhave sa hine le čhaja. Sa čhaja hine. Dok oles Ramadan vaćerđa ando hadž, o hatib osetinđa ine ov jekh želja, jekh mangipa, sar bi ov džala ko hadž. Keda alo pese čhere, vaćeri pe romnjaće, em pe čhajenđe. Sar sa olesa amala džala ko hadž, ama, pa i me isi ma merako but te džan ko hadž. Odova vaćerindoj, keda šunđa odova olesi romni, olese čhaja, uštine sare upro leste vičinen, pa dali tu bre dadoreja, ja normalno. Kaj ka dža ko hadž bre dadoreja, keda dikhea da amen nane amen ništa. Amen nane amen so te has, kotar tuće odova, kotar tu ka dža ko hadž. Ali, ano lende, i najtepri čhaj, koja ine najgođovaka, vaćeri olenđe, ama ja, sose te na dža amaro dad ko hadž. So akava tumendar, sose terđarena tumen ole. A on ko odova vaćerela, pa ko ka dikhel amen, ko ka ligari amendar gajla. A akaja čhaj so ine gođovaka, najtepri vaćeri olenđe. Nane amaro dad odova kova anela amenđe. Nane amaro dad odova kova anela amenđe i nafaka hem o isibe. O Allah tano odova. O Allah tano odova kova dela o isibe, a amaro dad tano okova kova anela amenđe keda o Allah subhanehu ve teala dela le. Keda o Allah na dela le, ov i tad nane so te anel amenđe. Keda dela le o Allah subhanehu ve teala, ov tad amenđe anela. Ađahar, akija tikori čhaj pherđa i godi sa e phejengri, pe dajangri, sar bi on mekhena pe dade te džal ko hadž. Em on sare dinđe dozvola pe dadese, a o dad, ked šunđa odova, ćefija, ćerđa ćefi, lela odmah te pakujini, te spremini pe šeja, te džal ko drumo barabar pe amalenca. Ki jekh, to jest ki prvo rat, keda o hatib ikislo ando po čher. Odma prvo rat. Odma odija rat, akala ko čher na ine len so te han marea. Hine bukhare. Ništa na ine len marea. O dad dželo pes ando čher, a i daj na ine la ništa sova bi parvari pe čhajen. Hem sare on lele, pa odova te vičinen akala e dikna phenjaće, sare te vaćeren, te vičinen laće. I daj vaćeri pe čhajaće, e najtikoraće, ače dikhe li so ćerđan tu? Sose tu uštindan, sose tu injan le sebepi te mekha tumare dade te džal ko hadž, akana amen nane amen so te has. Akija i najterni čhaj šunela odova, hem oj, falale, na ine la aver i pojba, to jest na ine la aver izlaz, osim te molini e Allahe e najbare. Odolese oj, odija rat, odija rat bešla ko ibadeti, celo rat bešla, celo rat oj na suća, oj klaninđa, zikrinja, hem dovinja e Allahese e najučese, vazdinja pe vasta upre, hem vaćerđa: Ja Allah, ja Allah mireja, ma ladžaćer man akija rat palo akava sulo. Tu injan okova kova dea o isiba. Pa de amenđe bičhal ti rizka, ja Rab sa e svetonengro. Hem ađahar, oj hine sar so vaćerđa, hine celo rat, celo rat ko ibadeti. Molinđa Allahe isibase. Sabale. Sabale rano, pano kham ikislo. Daj khuvela kole udara. Khuvela ko udara, a akija najtikori čhaj, pošto ine suća celo rat, pučela, koj odova, koj odova ađahar rano so khuđa ko udara. A akava so khuđa ko udara vaćeri, phenela: Me injum o halifa e muslimanengro. me injum o halifa e muslimanengro, šunela odova hem mislini pe oj o halifa. A akava zamani, so rodela o kerameti. Keda phravđa udara, stvarno halifa. Čače halifa, ne, pendžarđa le oj. Hem oj lela te rovel hem te vaćeri. Vaćerđa: Me celo rat injum le, celo rat injum le ko ibadeti, rodindoj ando amaro Rab, ando amaro Gospodari, e manušengro. Rodijum sar bi o Allah bičhali amenđe diso. Sar bi o Allah bičhali diso amenđe. O Allah subhanehu ve teala bičhalđa pe robo te rodel amendar diso. Allahu ekber. A o halifa dželo, rodija pani. Pani rodija. E, pošto e hatimeso čher ine korkori, ani pustinja. Komšije na ine le. But dur ine kotar pustinja, hem skoro niko lenđe, niko ine na džala lenđe. Odobor sine dur. A o halifa pe malencar nakhindoj sabale rano, iranđa ko odova hatimeso čher, sebepi so na ine le pani. Na ine le pani, trušale ine, odolese irinđe. Subhanallah. Dikhen akana. Akava o samo Allahesre džefeja, Allahesre voleja, molja, olesre kuveteja, to jest Allahesre odredba o sa akava. Keda načhilo pani, ov dikhlja akava čher, a na džanja sar akava čher perela e hatimese El Esam. Na džanja so oleso čher, a šunja olese. Na džanja so tano akava oleso čher, keda alo khuđa ko udara, rodinja pani, hem akija čhaj anđa olese pani. Keda pila o čisto pani, šudro pani pila, o halifa ikali, phralalen, andi pi vreća. Zamislite, dok ja vreća so ine sine, o so cidena. Čhiđa po vas ani vrećica, ikali jekh šaka zlato. Hem dela la. Dinja la jekh vreća, jekh šaka zlato dinja la. Čhivela po vas, ikalđa jekh šaka zlato, dela la, hem palo dova o halifa vaćeri pe vezirenđe, to jest vaćeri pe amalenca kola ine oleja. Phenela: Šunen sare tumen, amalalen, kola god man mangena, kola dobro poštujnena ma, ćeren onda okova so me ćerđum. Em ađahar, phralalen, sare olesere amala te ikalen sare po šaka zlato te den. Kotar najčorole manuša, odova čher ulo najbarvalo čher. Najbarvalo čher. Allahu ekber. Jekhara čače, ja pak te phena jekha dakikaki. O Allah subhanehu ve teala e najčore manuše ćerđa te ovel najbarvalo ko odova than. Odova desisalo ko čher, ja Rabbi. A šun akana so ka desini pe. U stvari, keda ov odova dikhlja o halifa, dikhlja i čhaj olesri, keda dikhlja odova sa i čhaj, ja so bešla ko ibadeti celo rat, oj lela pale te rovel. A o halifa pučela: Sose akana rovea? Akana tumen ulen najbarvale. A i čhaj vaćeri: Jekh e Allahesoro robo dikhlja amen pe rahmeteja, to jest pe kovlipa. Pa ćerđa te ova odobor barvale. A so mislinea, phenela, tu? So bi ovela amencar te dikhel amen amaro Rab, kova tano Rab sa e robongro, sa e manušengro, pe dikhibaja te dikhel amen. To jest te dikhel amen pe rahmeteja, pe kovlipaja te dikhel amen. Šunindoj odova o halifa, hem oj ole čhiđa le te rovel. A ki drugto strana, o Hatim lako dad, ov muthoja akana ko džabe, te počinja isti prvo rat te džal ko hadž. Vaćeri ov, sar džana, i mothavi kotar po putovanje, to jest kotar po džabe, vaćeri, o manuša, sa ole sa amala, odija karavana kasa ov počinja barabar, hine le sare, hine le pe grasta. Sa ruke pe grasta. A me, phenela, na ine ma, me dželjum phirindoj, na ine le o gras. Keda astarđa amen i rat, mangjam te dahina. O manuša učharđe pe, sar učharđe pe, a me na ine ma so te učharav. O manuša hine le so te buljaren talo peste, phenela, me na ine ma so te buljarav talo mande. On hale maro sare, phenela, me na haljum maro, na ine ma so te hav. Pođinđum bizo ništa ko hadž. Odija rat, odija rat okova so ine vodiči odola grupako. Odija rat okova so ligarđa le, so ine vodiči. Manuš te phena kova ine glavno, so ligarđa ole ko hadž, odova drumo, ole phralalen odija rat hala le o sap. Sap kova hine le ano peste zeheri, to jest kova hine le otrov. Keda hala le ov, hine pašlo ko meriba. Hine ki postela, te phena mulikari postela. Otrov leste. So god ine ando inačija, a em okola so sačarena, disave so ine sar doktora te probinje te sačaren le, ali ništa, ništa ole na pomožinđa odova. Hem keda o vodiči e karavanakoro alo dži ote, samo so na ikisto lesi duša, samo so na mulo, jekh manuš olendar setisalo, sar maškar olende isi jekh šukar manuš, alimi, a odova tano o Hatim el-Esam. So phenela, ole amen navičina te ukujini rukja, te ukujini, hem te molina Allahe najbare te sačari akale amare vodiče. Ka vičina le, pa te sačarđa le šukar, te na ka kuština amen ništa odova. Hem ađahar on džele te roden e Hakime, arakhle le, vaćeri pe, ki jekh dolina, bizo ništa, sar bešela pese, anđele ko vođa karavana, hem ov ukujnja olese rukiju, hem molinja Allahe najbare te sačari le. Ko odova momenti, akava o vođa, kova ine, sar so vaćerđam, ki mulikari postela, samo so nikljola olesi duša, o phralalen, keda ukujnja lese rukja, ov uštilo, uštilo kao da na ine le ništa. Sačelo, so mislinena, subhanallah. O manuš pašljola ki postela, hem samo so na ikisto lesi duša, a tu ko kraja ovea sebepi o te ovel dživdo pana. So bi tu onda ćerea? Odova manuš kova ine vodiči e karavanakoro, vaćeri pe da ov ine but barvalo. But barvalo ine, pa ov keda sačelo, vaćeri ov e Hatimese. Phenela, sa so isi man me barvalipa, sa so isi man me barvalipa, phenela, kotar akana, odova ekvaš to barvalipa, a ekvaš, phenela, mo barvalipa. Sa so isi man. Jekhara čače, Allahu ekber, dikhe so desini pe akana. Ćerđa e Hatime el-Esama te ovel najbarvalo, a em olese ćherutne. Ko jekh rat odova, akari ćherutne ćerđa te ovel najbarvalo, akari ov najbarvalo. Allah subhanahu ve teala olen arakhlja hem ćerđa len te oven najbarvale. Dikhe so značini iskreno dojba. Kava važini sarinenđe, ko god dovini iskreno, phralalen. Sar so dovinđa i čhaj e Hatimesri. Hem koja ine, koja tani ubedimi ko dova, sar so i amen sare morani te ova ubedime, da samo o Allah subhanahu ve teala dela. Dela okolese kova stvarno čače oslonini pe opro Allah subhanahu ve teala. Na opro manuša, nikad na morani te osloninen tumen opro manuša, nego morani te osloninen tumen opro kova dela. Morani te oven iskreno i sigurno sare ka postignen, to jest ka adžićeren akava so adžićerđa akija čhaj e Hatimesri. Uzal akava dikha hem o Hatim el-Esama, sar pođija ko hadž, bizo ništa. Hem isto dikha sar o Allah subhanahu ve teala ćerđa te ovel le sa odolese so hem o Hatimi ubedimo hine ano Allah subhanahu ve teala kova dela, a pogotovo ako sarinenđe važini, ako sar so pođinđa te ovel musafiri Allahesro. Te sićera amen samo jekh lafi amare pejgamberesere Muhammedese, sallallahu alejhi ve sellem, kuri vaćeri, phenela: Manuša kola ćerena umre hem hadž. Kava tano hadis amare pejgamberesere Muhammedese, sallallahu alejhi ve sellem. Manuša kola ćerena umre hem hadž, nikada, nikada, phenela, na ka oven čorore. Odova vaćerđa amaro pejgamber Muhammed, sallallahu alejhi ve sellem. Subhaneke ve bihamdike, لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.